Mayap a sisilim pu, Miyerkules, ing 33 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa, para king kapasalamatan nang Lito and Loris Sapanta, Marlon and Joyce and Ira Takdol, Keok family, para king kapasalamatan king aldo ning kiabaitan nang Jeng Aizon, Audrey Gueco, Dominic Agnes, Ayla Agnes, Jenny Erceo, Presi Rodriguez, Cynthia Gopez, Michael Garcia, para king personal a kayaduanan nang Patricia Kristen Jody, Dison Dolatre, Jojo and Janet Villanueva, Andrew Sanidad, Mark and Michelle Rivera, Herminio Lynette Nucum and family, Bernie Baby Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gocuenco, para king malaguang kapaldanan, Vicente Co Luciano Jr., Angela Genuino Ramirez, Lawrence Partela, Joy Dunca Espino, Wilma Ocampo, Father Raul de los Santos, Daisy Yaplito, Michael Rivera, Jocelyn David, Ron Ingersoll, Winifred Boy Sanjongco, Jennifer Rosario Soriano, Adelaida Mañalac, Father Edwin Belay, Eliodora Balingit, Divina Gracia Carbungco, Ricardo Nogay Sr., Danilo Olazo, para king malaguang kapaldanan, Baby Saina Lauren Hope Matitu, Angelo Gizon, Basilica Binuya Quesada, Edel Umlas, Cyril Blue Galvez, Eler Bitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Rufina Flores, Luz Montemayor Miguel, Gerardo Dizon, Rodinel Lagman, Eliseo Ramiscal Sr., Elena Villanueva, Wilma Hirao, Godofredo and Jesus, Nenita David, Zoilo, Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Ricardo and Luciano Pasian, Faustina Santa Maria Jr., Luciana Olalia, Rodel Olea, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, Vicente Gamboa, Angelina Kiok, Carlos Kiok, Emelita Kiok Slip, Julieta Kiok Gapul, Mario Mercado, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, kanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a sisilim. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya ing misang iti mitmung kapasalamatan king nanumang pigkalub ning Dios kekatamu. Gamitan tang masalese. Palaguan tamu, paragulan tamu, parakalan tamu, idake tamu. Potang misan mas manimuna ing kekatamung pamagduda, kapikakunuan, takut, king nanumang pigkalub ning Dios kekatamu. Tandanan tamu, pigkatiwalaan na kata ning Dios, marakal a grasya, marakal a bage. Karing panaun migkasala tamu, mas minuna ing pamagduda tamu, ing kekatang takut, mangyatang grasya king kapatawaran ning Dios. Itangan pu, magkumpisal pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Isipan tala pu, ganakan tala ring kekatamung intensyon at panalangin. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam mu, bie mu manatiling sumulung kekami. Agwan mi sana ing ibat king kamatayan, painturu king kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Papanatilian mu keng mabie kang Kristo Jesus. Papanatilian mu keng magbante king panalangin at tapat king keyang turu, angga king pangabulalag ning ligaya mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Kaybat na niti, aku, i Juan, aliwang bage ing atilip ku. Ikit ke king banua ing metung a makabuklat a pasbul. At pasibayu keng dimdam ing siwalang kalupa ning trumpeta, ngana, "Manik ka keni, at ipakit ko keka ring bage mangapalyari king daratang a panaun." Kanita mu rin, liban na ku ning Espiritu. At ikit ke king banua ing metung a trono, ating makalukluk karin. Maslag ya lupa a kawangis ning batung haspe at rubi. Ating metung a pinanaring kule esmeralda king paligid ning trono. Makapadurut la king trono ring 24 pang trono a luklukan ding 24 a makatua. Makaimalan lang maputi at makakoronang gintu. Lulwal king trono ing kidlat, ing alingongo, at ing duldul. Ating pitung milalablab a sulu arapan ning trono. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios. Arapan ning trono, ating balamu dayat malat a bubug, a kasing lino ning kristal. Karing balang suluk ning trono, makapadurut la ring apat a mabie lelangan, a ating mata king arap at king gulut. Lulupa yang leon ing mumunang mabie lelangan. Kalupa yang baka ing kadua. Kalupa yang tau ing katlu. At ing kapat, kalupa yang susulapo, agila. Tianam la pakpak ding apat a mabie lelangan. Mitmu yang mata kilub at lual ing balang metung karela. Aldo't bengi, ala lang tuknang daralit, ngana, "Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios, a mayupaya king sabla, ing Dios napun, ngeni, at king daratang a panaun." At kabang daralit lang kapurian, parangal at kapasalamatan king makalukluk king trono, ing mabie kapilan pa man, ding 24 a makatua naman, magsakab la king arapan ning trono, at sasamban de itang makalukluk karin, ing mabie kapilan pa man. Daraun da la ring korona ra arapan ning trono at sasabian da, "Kekaming Ginu at Dios, karapat-dapat kang tanggap kapurian, dangal at upaya. Uling ika ing linalang king sablang bage, at lelangan mu la at dininan bie, agpang king kekang kaburian." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Banal, banal. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye ing Dios king keyang templo. Purian yu ing sikanan na karin banua. Purian ye uli ring mayupaya nang dapat. Purian ye uling sakdal ya degulan. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye king tiup ding trumpeta. Purian ye kambe ring alpa at lira. Purian ye kambe ring tambul at king terak. Purian ye kambe ring alpa at plauta. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye kambe ring pompiang. Purian ye kambe ring makalaksing a pompiang. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang melalang. Purian ya ing Ginu. Aleluya. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Talakad tamu pu ban parangalan mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Tanggapan ye iting mensahe, e anti ring amanu ning tau, nune anti king katutuan ing amanu ning Dios. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na at salita ning metung a talinghaga karing taung makiramdam keya. Depat na iti uling malapit ne Jerusalem, at isipan na ding tau king kayarian ning Dios malapit neng lunto. Ngana, Ating metung a taung marangal a minta ya king marayung bansa ban magawang ari at kaybat magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no reng apulu nang ipus at dininan nong tunggal-tunggal a salaping gintu at sinabi na karela, "Pagnegosyu yu la ren anggang king pamagbalik ku." Tutu reng kesaman ing ding memalen na. Inyang kalako na, mitubud lang pekakatawan, bandang sabian e mi ya buring maging ari ing taung iti. Gewa re a muring ari ing taung iti. Kaybat minuli ya, pepayaus no retang ipus a dininan nang salaping gintu, ban abalu na nung magkanu ing penakitan da ding balang metung. Linapit ya ing minunang mirinan, ngana, "Ing salaping gintung binye mu kanaku, Ginu, menakitan yang 10." "Masanting," nganang mekibat, "mayap a ipus, ating meging kang tapat king ditak a bage, panibalan da ka kareng 10 syudad." Linapit ya ing kadua, ngana, "Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima." At sinabi na kaya, "Manibala ka kareng limang syudad." Linapit ya ing aliwa pang ipus, ngana, "Oyni, Ginu, ing kekayung salaping gintu, binalut keng panyu at selikut. Tatakut ku kekayu, uling masakit kayung pakiutusan. Kukunan yu ing e kekayu at pupupulan yu ing e yu man tenam." Pekibat na kaya ning Panginuan, "Marawak kang ipus, king sinabi mung yan karin ka miyatulan. Balu mu palang masakit kung pakiutusan, at kukunan ku ing e kanaku, at pupupul ku king e ku tenam. Bakit e mu bildug king bangku bang ding salapi mu, pamagbalik ku, mika-interes la man sana?" Sinabi na karing atyu karin, "Kuanan ye keya ing salaping gintu, at ibie ye ketang ating 10 salaping gintu." Dapot ngara, "Atin neng 10 salaping gintu, Ginu." "Sabian ku kekayu," nganang mekibat, "ninumang atin na, mirinan ya pa. Dapot itang ala, agyang itang ditak a atyu keya, makua pa. Ngeni, tungkul karetang kasalang kung e buring maging ari kana karela, idala yu la keni at paten yu la keng arapan ku." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. I have three words for reflection. Follow after me. Muna, degradation. Kadua, maintenance. Katlu, development. Deng atlu ngaren ilang pigunaman tamu. Degradation, maintenance, development. Keti Sapang Batu, atin tamung sapa. Nya yaus da kekatamung Sapang Batu. Ninu kekayu menakit kanita ing sapa, pwede kang mandilu? Sige. Aminan yu na pu, detang. Ninu kekayu retang ing sapang ini menakit lang asan? Magtas lang gamat. Sa swelo yu pu, ne? Ninu pu kekayung menakit keng sapang ini maragul ya danum? Sa swelo yu pu. Pero ngening sapang ini, manikwa ta pang asan? Ing sapang ini, madagul ya pa danum? Ing sapang ini, pwede kang mandilo? Tatakut ka ne, manggatal ka siguru. Makatakut ne. It was your lifetime. E na ko man matuang-matua. Ala na ko man tsa dinalan. Ikit yu, ing ilug tamu, atin yang danum. Pwede yang pipandiluan, atin yang asan. Ngeni, ala yang asan. Alus ala yang danum. Nung mikakadanum ya man, malakas ing uran, kule burak. Atin kai, talagang-talagang alang asan. Siguru tatakut ka man Itultul me ing bitis mu keng danum. Pota isipan tamung marinat nung atin man. Ing aus da kanita, degradation. It's like keng finance, ing aus da depreciation. Dati yang talagang sapa, atin yang danum, atin yang asan, pwede ka mandilu, ngeni ala ne. Pigkalub ne ning Dios kekatamu. Regalu ne ning Dios kekatamu. Makalagyu ya pa ing baryu tamu. Keya, sapa, batu. Ala ne. Diyan deng batu, alus ala na la naman yata. Kanita atyu ku Saint Jude, Saint Jude, a subdivision where I was assigned for 6 years. We also had a creek, lam sapa, that cuts through Saint Jude from Phase 1 to Phase 4. Sabian da reng matua karin, in fact, e la matua, they were there in the 70s, detang minunang taga Saint Jude. Sabian da, "Father, king sapa ngeni, dati, atin yang danum yan. Deng anak ku, mandilu la ken, malalam ya." But during the time I was assigned, kalupa keti, sapak yang basura. In fact, neng kai panibatan ne ning albug karin uling, balamu basura man, ibat Angeles e. Manibatan keng sapa, mibara ketang tete, mibara karetang mas kupa lugar, mag-overflow ya, lumbug ing barangay, ing subdivision. At ala neng asan, e na ka pwedeng mandilu, at saka e ne malinis. Atin pa metung sabian a metung a balen ne. E ku ne sabian nukarin ya. Keng balen ita ating sapa. Atin ya namang ilug. I assume, deng ilug a ren, dati lang magbangka, dadalan la reng tau karin. Deng ilug a ren, atin yang asan. Pero ngeni, ala no reng ilug. E la mu kalupa kening ala no, gewa da nong subdivisions. Kutang mente pa ing ilug, atyu ke lalam bale, timbakan da ne. Deng sapa, ala na lo. E la mu ditak a danum, mewala na la. Balu pu itang balen a ita ngeni, makalbug ya. Makalbug yang makalbug. Agyang alang danum, agyang alang uran, agyang alang bagyu, alus pa banua, atin yang danum. Bakit? O detang binye na ning Ginung ilug, binye na ning Ginung sapa, binye na ning Ginung pidalwasan danum, penyara da la, ginamit da la, sinira da la. O ngeni, ing buung, ing kayang kareng pibandian da is depreciated. Itang ulaga na itang gabun da, ampo ing balen, makatakut, no one would want to invest. Uli pung masakit lulub, matas ing danum, masakit ing lulwal, ating albug, lalu na potang mumuran. It's called degradation. Nung nanu binye ning Dios kekatamu, itang kadwa yang metung pwede tang gawan, aus da maintenance. Aliwa itang panulu maintenance na. Itang maintain whatever you have. Nga itang maintenance ngana, it is about keeping what you receive, guarding it well, and protecting it always. Protektan mu nung nanu mibie keka. E mu paburen mawala, masisira, mipaburen. Nung atin lang binye keka, e mu pamisali anggang agyu yu. E mu panyiran. Nung atin lang bibie keka, pepamana keka, paulagan mu. Retain its value and its original qualities. Maintain it. No changes, as it is, okay mu. At is given, it is just the same at the end. Nya pin kareng opisina, ating maintenance department, maintenance officer. Atin lang ausan a maintenance person. Ilang mag-maintain. Mebakbak ita pintura, pinturan de. Mesira ing tubo, palitan de. Mesira ing sulu, palitan de ing sulu. Maintenance. Kailangan pu ita. Agyang keng pisamban tamu, dapat atin tang maintenance. Sopan yu ku ne. Potang atin kong ikit a sira kareng luklukan yu, sabian ye kaku, pagawa tala. E ku naman akakit madalas, uling atyu ku keni. Nung apansin yung ating sulu ketang mitda, o e nasisindi, sabian yu kaku, samasan taya. Ta CR tamu, nung e ya masalese, sabian ye kaku. Samasan taya. E ku buri itang kanita, atin ku magobra, ating sira. Nyan mu, sira kaming gripo, sira ing gripo. E ne man pagawa, e ne man sabian kaku. Kabit na mu, out of order. Okay siguru nung kabang sasali kang gripo, o ya, mantun kang tubero, out of order. Apansin ku, pila neng Domingo, out of order ya ini. Sabi ku, e ta gagawan ya. Dapat samasan taya as soon as possible. Maintenance. Ika siguru ing out of order, aku kasi, akakit me aldo-aldo, sira ya, e me masamasan. Kareng kayanakan, bakit ikaw ing ikit sira, keti keng pisamban, samasan taya. Sopan-sopan taya. Itang labas-labasan taya i sira. Ating ausan kanita keng management principle, itang ausan dang broken glass theory. Itang broken glass theory, makanyan ya pu. King metung kanung syudad, made-degrade ne, degrading. Ala nang investor. Ating metung a building, atin yang metung a salamin, aspak ya. The building. Aspak ya ita salamin. Akakit de reng anak, aldo-aldo itang aspak a salamin. Ing linub kareng anak, uling aspak ya ning salamin, alang mag-maintain, alang tau, e da ne gagamitan. Nang gewa da reng anak, pemasibas de. Pemasibas da reng pemasibas. Anggang itang metung glass that signal that there is no one taking care of this building, give them the right or the idea that this building is no longer useful and valuable. Pemasibas de, pemilungan de, penatsaran deng basura, until mengaspak no ngan de salamin. It's the absent of maintenance. Potang akakit da keng parokya tamu, e taya luluguran, makanyan la naman deng taung lalabas, ala lang pakialam. Maintenance. Kasanting na pu nita, me-maintain tamu. Pero atin pang mas maulaga itang katlu. Pasibayu tayu pu, development. Development. Ing development, itang aliwa mu itang tinggap mu, ya mu naman ing gamitan mu. Nung makananu keng tinggap, makanyan ke subli kekayu. Nung makananu keng ikit, makanyan ke lakwan. Okay ya pu ita, but that's the minimum. Pero ing pekamaulaga ini, development. Nung nanu tinggap mu, palaguan mu, paragulan mu, sesen mu, papamungan mu, paragulan mu. Nung atin kang amana, e mu pamisali, e mu sisiran, e mu sasayangan, e mu ya me-maintain. Nung pepamanan da kang 1 hektarya, sana bayu ka mate, 2 nang hektarya. Nung pepamanan da kang metung a bale, sana potang bayu ka mate, atin ya pang apartment keng gulut. It's development, it's growth. Makanyan ya ing ebanghelyu tamu ngeni. Dinenan nong tsa tunggal, tunggal gintu ning Panginuan. Yang meging puhunan da keng bie, apulu la, dinenan nong tunggal, tunggal a gintu. Itang metung ginamit na la, pegobra na la, masipag ya, matenakan ya, mateknik ya, siguru, baskan ya lub. Kabalik deng karelang Panginuan, meging neng ari. Ba, mikayapulu ya. Detang gintung binye nang metung, memunga lang 10. Ing aus da kanita, development. Ita namang metung, dinan deng metung, mekapalima ya. Limang gintu, five gold. Masaya ya naman ing ari. Siguru nung you apply depreciation or you apply, sorry, inflation, pota less than five ya ita. Pero at least meragul ya. Itang metung, minuna ing takut. Minuna ing pamagduda. Minuna itang marok a isip keng kayang Panginuan. Ala yang tiwala keng Panginuan. Samantalang iya pigkatiwala neng metung a gintu. Remember, one piece of gold is a big amount during that time. It must be hundred thousands what we have today. Selikut ne itang gintu keng kayang panyu. O ini na pu, atatakut ku kasi keka. Ing kekaming tenam, ikang makinabang. E mu pipagalan, ika ing kukuangan. Kamuanan ning ari. Imagine, ngening karelang Panginuan, e ya mu, balamu vassal, tang local leader, o kaya itang vicariate, vicar, tang balamu provincial leader, inaus de maging ari. Nya pala bayu ya meko maging ari, pegdenan nong tunggal-tunggal gintu reng kayang magobra. Detang gintu nga reta, kapagsubukan la mu. Bakit? Uling lawen na ninu reng katiwa-tiwala, ninu reng masikan lub magnegosyu, at ninu reng magaling a paragul da ing pagkatiwala. Sample ya pala itang gintu. It's not the end. Bakit? Itang metung a gintu, menakit yang apulu, sabian na uling meragal lang apulu deng kekang gintu, denan da kang apulung syudad. You will take care of 10 cities, Decapolis ba? Uling ari ne ing karelang boss. Ika, mikalima kang gintu, denan da kang limang syudad. De palang gintu nga reta, they are only a trial to what is more given to you next. Nung nanu mang mibie kekatamu, do not degrade it. E mu sisiran, e mu sasayangan, e mu susugal, e mu sisiran. The minimum you can do, kalupa nitang metung, maintain it. But Jesus and our God does not expect maintenance. He expect growth, fruitfulness. Asahan na nung nanu binie na kekang puhunan, ali pera, kekang bie, kekang talento, kekang pegaralan, kekang sikanan, kekang abilidad, gamitan mu para munlad ya ing kayarian ning Dios. These gold are entrusted to you. Kaya nga pigkatiwala ing aus da. These are signs of life. These are signs of improvement and growth. Anya pin nya ta keng John 15, ketang metung ebanghelyo, verse 2, ngana, "He cuts off every branch that does not produce fruit. He prunes branches that do not bear fruit so that they may produce even more." Balamu neng kai, potang detang alang bunga, lalako na la. Pero neng kai lalako na, bang mamunga. You are being pruned. Bang kanita itang bunga tamu yang mas maulaga. E pabur yang tumua ta na kabud, memente, makanyan na ku mu, makanyan na ing bie, pilabas-labas tamu. Ali sana, nung atin lang binie ing Dios kekatamu, gamitan tamu para mag-aral la reng anak, sumanting ing bisitas tamu, ing pasamban tamu, asopan yu reng paunakan yu. Atin nanu man binie ning Dios kekatamu, e tamu sasayangan, masisira, makasalikut king takut. O ini pu ing metung kung e medyu aintindian. Ngana, how do you make sense of this? I tell you, everyone who has more, more will be given, but the one who has not, even what he has will be taken away. Do you remember in the gospel? Itang metung alang tiwala, kingwa ne, kuanan ne ing gintu kaya, ibie ketang ating apulu, ngana. Give it to the one who has 10. Sabi da, "Lord, ala ne, metung ya mu, kuanan me pa, bie me pa ketang ating apulu. Why take the one with less and give it to the one who has more? Isn't that unfair? Isn't it unjust?" Actually, it's only an expression of reality. For those who are full of doubt, distrust, and negativity will lose that everything that they already have. When they blame, they complain, they wail, and they are ungrateful. Potang nanu mang atyu keka, e ka pasalamat, e mu gagamitan, masalese, pamagduda ing manibala keka, marok ka pamisip ing mumuna keka, ning nanu mang atin keka mawala. Daramdaman yu retang expression nang Bishop Ambo David? Nganang Bishop Ambo David, obispo ning Caloocan, "Huwag mong tawaging wala ang konti. Kahit konti, meron." Neng kai balu daramdaman ing expression da reng pakakalulu. Nya megin lang kalulu. "Alam mo naman, Father, walang-wala. Balu mu naman, Father, hindi ko kaya, e ku agyu." Mayta. Wala. O, e agyu. Manggala karin. Because what they have, they did not use. Ita mu mang sasabi nang e ne agyu, e ne man pipi. Ita mu mang makapagsalita ya, mabie ya. Karakal a punan binie ning Dios kekatamu. Anak, ta pakaral panintunan. Ngana pin itang expression keng English, when you say you can do it, you are correct. When you say you cannot do it, you are also correct. Pota sinabi mung agyu mu, ustu ka, agyu mu. Pota sinabi mung e mu agyu, ustu ka naman, e mu agyu. Alang maryari. That's why our Lord invites us to multiply, to make fruitful whatever entrusted to us. Makanyan ya naman ing Genesis, when God our Creator gave every creation, all of creatures to us, "Go and let this beautiful creation of God, not degrade, not only maintain, but improve it. Sana nung nanu mang pigkatiwala ning Dios kekatamu, ing bie tamu, ing nanu mang atin kekatamu, kalikasan tamu, our environment, whatever grace that you have, e mu pu pera, will be improving and it will be better. To those who work hard, who try and give their best, those who trust in the goodness of life will be blessed all the more. The grateful and the enterprising will be blessed all the more. Start with what you have. Not to be degraded, not only to maintain, but we are called to develop and make fruitful the gifts the Lord has given us. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Talakad tamu pu. Ibpa, balu mu ing kailangan mi, dapot nasa mu ing ika mismu ing yubug keti king mapakumbabang kayadwanan mi. Nga tamu pung manalangin, Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing sabla tamung mamantukan, akit da sana ing panandaman tamung pamangailangan, ban ing karelang pamamuntukan mitapat karing bage tutu para kekata ngan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing taung mangailangan diling saup, maging makabuklat la sana king grasya ning Dios, at mitmung kababan kapasalamatan dang tanggapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing pengari at anak, atalastas do sana ring mikakambal dang parasan, at kapilan man e la paburen ing puang ning likas lahi a manyagyag karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing balang metung kekatamu, mitmung kababan ta sanang tanggapan ing katutuan a king arapan ning Dios, pante-pante ta ngan at tanggapan tamu ing dibinung kabiasnan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman kekami ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, pasalamatan da ka uling pakiramdaman mu ring kekaming kayaduanan. Pasalamatan da ka karing pigkatiwala mu kekami. Maging karapat-dapat ke sanang kekang katiwala king nanumang pigkalub mu, ban papamungan mi at pasulungan ing kayarian mu keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ilapit mu ke sana king kaligtasan kapamilatan da reting ain a darala mi king karelang dangalan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binye mu kekami, at panuanan me antimo nung makananu me pepanuanan ing ain nang Abel. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Ing kamatayan mu, ya ing purian da ka at pasalamatan, king balayan a kekang binukud at king banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inyang ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung malaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu at magobra king kekang kasalpantayanan. Lalung-lalu na ring kayabe ming magobra, susuyu keti king kekaming parokya ning Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose keng esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ami atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, Mipamintuan ya ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, pasiag tamu ing kapayapan kareng kayabe tang sisimba. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas me ing amanu mu, kumayap na ku. ban diku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla e ya manibatan. Manalangin tamu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming mapamakalulu, dinan na ke sanang bayung parasan deting misteryo, at yatad da kami king metung a bayung bie kambe mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios, bendisyunan na rin kekayung familia, kekayung kaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatamung misa, midaun ne, sana sumulung ing bie at kasalpantayanan at grasyang pigkalub ning Dios kekatamu. Salamat king Dios.